Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añíyo bála así. Aziya añí ekkán noiya zagar mazé aiccí, ziyán niki Unsifara kemor dhake asé. Tóile e zaga yíanor mazé beci manúic ókkol zetará niki asé, ítara hál các gorí há de hétolla bóliyoré két kula ókkol bec bec gorí goré. Tóile ze két kula niki goré de híin loiyoré maincé totorhari ókkol bála bála gorí fa. Tóile aziya añí to onoráre kessú ki daháiyum, totorhari daháiyum, ziín niki asé tóile mula. E mula ókkol beci dhoóñr dhoóñr óiye, tóile mula iín maincé tuli tuliyoré mani ki goré, besé. Ar mula ziín niki asé, iín maincé beci ki goré de, fosón goré de, hétolla bóliyoré noiya noiya zehón ki óibo, mula ókkol neelibó, e thaimor mazé maincé ki goré, monga monga dam diyoré mula ókkol kini kiniyoré há. Yíanolla bóliyoré e zagar ata hañsé ze manúic ókkol niki asé, ítara mula kétire bec bec goré. Iín beci hom cómor mazé mula ókkol dhoóñr dhoóñr ói zagói. Yíanolla bóliyoré e ata hañsé manúic ókkol ziín niki asé, fottí ekkán zagar mazé hítara mula kéti ókkol goré. Dóso onora dekó, mula kéti ókkol dekór, iín ki beci cúndor cúndor mula ókkol ki goré, fresh fresh mula ókkol ki ítara ki goré, bair goré. Bair goré de kiyólla hoilé gilé, ítarattú fuziyain ókkol asé, tóile iín ki hál các goríyoré ítara ki goré, nizor fuziyaindóre ki fonnár hóssa de, nizor fuziyaindóre ki, biyaram cádi óile inor mazé dabai ocúd gorít fare, tóile ar ki góror mazé femili ókkol zedún ki hóssa ókkol asé, indóre ki gorít fare, estemal gorít fare de hétolla bóliyoré, e ata hañsór ze niki manúic ókkol asé, ítara ki beci kéti ókkol, kotol ókkol goré. Tóile aziya zaga yíanor mazé aiyóre, añáttu ekkán ki monot foijjé hoitó gilé, añárar Bormá ze thaimor mazé añára accílam, añárar héçe yó endilla két kula tola ókkol ki goittó, ailla ókkole beca beci goittó, tóile beci beci goittó de hétolla bóliyoré, zaga yíanor mazé aiyóre beci ki, añárar Arkanor hotáre ki óre, añárattú monot forer, kiyólla bóli hoitó gilé, añárar héçe yó endilla ki ókkol accíl, két kotol ókkol accíl, aziya zehón nizor dec félai zehón oinno ekkán decót aigiyói, añárar ziín niki Arkanor Rohingya ókkol accíl, ítara ki gorí nofarer, endilla két kotol ókkol gorí nofarer, tóile añára e maincé gorér de híinoré kini kini háir, ar ki gorér, ítara ziín niki e zaga yíanor ziín niki manúic ókkol asé, ítara yó ki gorér, duk dánna goríyoré ki iín gorít farer. Tóile aziya zodi añára yó zodi kiyót tákitam, nizor decór mazé tákitam, tóile añárattúnu ki, añárar Rohingya ókkol ziín niki accíl, ítara yó e gom gom két kotol ókkol goríyoré, nizor fuziyaindólla bóliyoré ki, thiañ ókkol ki gorí faittó, amodoni gorí faittó, góror femili hái faribálla bóliyoré, ziín niki két kotol ókkol asé, nanan kisímor kéti ókkol ítara gorí faittó. Tóile só, eçé mazé mazé kiyó asé, mokka ula gasó asé, mokka ula gasó ki diyé ítara, diyé, ar mokka ula gasór mazé kiyó dóijje, mokka ula gasór gula ókkol ekka ekka dóri uçér, aijjó dhoóñr dhoóñr no uwó, besi nofarer, mumikka ítara ki gorí faribó, mokka ula yó ki gorí faribó, besi faribó. Mokka ula cére cére beggín mula kéti ókkol, mula kéti hoi saya beggín. Ziín niki añárar eçé iín ki bóli hoó, sinari mula bóli hoó iín, e mula iíno ki asé, dile mikká gom asé. Tóile añárar eçé nanan kisímor mula accíl, decitta mula accíl, bodda bodda lamba lamba mula ókkol accíl, ar hodún baiththá baiththá ek dóronor ki ókkol mula ókkol accíl. Tóile mula iín ítara ki, zaga iínor maincé, ailla ókkol zetará niki asé, hítara mula kéti iín goríyoré nizor femili ókkoloré ki goré, saport de. Acá gorír ki video ibá onottú ki de ki laibo, bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.